Tatangi denai duduak di janjang, nampak palaminan lah tapasang. Adiak nan den harok, kini lapeh ka urang. Eh, lah, ma tu peta tadi, kan? Eh, nampak ko, Mak. Eh, ni tas tu caliak lu. Ah, ko yang peta tu. Nan iko, alah patangnyo. Dakek iko, alun lah yo. Iko siko posisi gadangnyo. Wah, tantang ko 50 meter utara. Selatan 30 kilometer. Berarti pas ko siko, pas siko. Jan caliak-caliak, eh, yang tangguak dah lai. Bacaliak-caliak je. Tengok tanah gadang tu, ya. Tangguak rapek salah ko, tampek lah gadang den bawo, ha. Eh, lari lah menteri. Eh, pandai manangguak, eh. Tangguak lah rapek nampak den, nah. Tu ah, suruik tu gadang siko, tu, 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 ah. Eh. Kapalo bae, kapalo den. Oi, lari. Eh, aneh nyo teh, ya. Ditungkuak den tangguak nen. Ngecek den tadi, ha. Kama lah buat tadi, ha. Iko nak nangguak den. Ah, meboh, ya. Iko lah, lah dapek kapalo, ya. Iyo, masuaklah ka dalam kapalo, ah, guno awak dari badan den, kapalo, badan, ikua, sado bawo ka dalam. Eh, tu kapalo tadi diambiak lu nyo. Iyo, capek, capek lah, capek lah. Ngecek kan tadi, ha. Kan tadi lah nangguak lai. Indak, den nangguak ko ndak pandai. Ado lah cik ko lai. Ah, ndak pandai kan tadi manangguak nyo. Manangguak manih-manih cinta. Iyo, pegang lah kapalo nyo, nah tu lah kapik dah. Oh, ni ko bino dah kapik lah. Awak lah pulang lah lai. Dah samangik, San. Nah, lapeh lah, lapeh lah kapalo, ah, tu lapeh lah lai. Lapeh lah lai. Ah, badia lah awak dah lai. Lah 2 jam, abih kato den, ndak pandai, apo dah. Apo sugiang. Ah, duduaklah sinan lah, ya. Yo, iyolah. Wah, liek. Ah, ado. Urang gancang tadi bawah tu. Apo nampak den, Kang? Ha. Bantuak mameta-meta apo ko, ha? Den ndak arato karun, eh. Surek putuih dak? Surek putuih bala. Putuih cinta. 39. 39. Apo tandonyo? Ado loncek dulu. Bagus, giang lah dulu. Den masih peta. Banyak nang cek tadi. Tolong tadi ya, tawan nam mereka. Eh, tagak di teh ni ya. Ah, itulah, dulu-dulu lah maloncek. Ah, langik, aduh. Hah? Ma peta tadin? Hah? Malah paye? Ndak dibasuo lai. Hei, ai, ai, alah akal ko, sia lah maambiak peta den ni nah. Ah, cari lu nah, sia lah maambiak. Ah, ko peta talatak siko. Ah, ko peta den mah. Caliak tu. Ah, pas kan iyo peta den tadin. Arti den sadang takalok tadin ni baraksi. Walik, walik, Menteri. Ha, kah? Ko, ah, tibo ya. Manga, Mak Garo? Anda sini turun duduak lah siko lo, abang-abang nan paliang ganteng ah, siko, siko duduak lo. Siko duduak, siko duduak. Sini lah, ni siko lah, paluak namo nah. Udah kuat tinggal, kan? Itulah dulu-dulu maloncek. Ini harta karun yang tadi tu ya, den dulu. Harta karun ado bang, harta karun ko. Oh, iyo nampak di kami tadi lalok tadi kan tu kami caliak. Sangko harta karun tu. Ma harta karun teh ya? Apo tanya? Eh, lalah harta karun ni. Jaleh tu bidang petak tanah urang den etong ni nah. Ni pakang, Lip. Iyo, piak tanah jual tanah urang dakek iko, den jual ko sawah ni tanah lah bali urang 36 petak den dang. Di ateh ko lelo 20 petak. Harta karun mah kali harta karun tangah sawah. Ko aja lu manteri ko. Kaki dah sakik ko. Pinggang tu lah badakuak tu ha. Yo, gang salah nah. Eh, ndak tahu den tu, den pedan lai. Eh, lari manteri ni. Anak balik lah mubek tu maknyo. Mubek baa lo kah? Aja lu nak pinggang dah, Bang. Dek awak salah monga ka maambua-ambua yo. Ha, tantu dah nah, ko petak tanah kito salasai nah. Ubek lah surang kan. Peta, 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 harta karun ni mantari ko. Eh, balah lah ko. Eh, petak, petak karun, petak karun ye. Petak karun. Apo, sakarong gadang dapek ni kah? Dah surik putiah dah.